sudah dekat-dekat waktunya makan siang, pemirsa. Wah, emang sudah masak ini palongo di sana, guys. Masak lagi pantello Toraya. Mamata pa. Wah. Nombo mula dikuangkan di toke mamata pi. Wah, la milongora raki nina to kasubena na. Dia mau watang-watang masumben. Apa disumben? Apa disumben? Aku batu apa, Bang? Manasu tau. Manasu bale. Manasu mo. Weh. Pantello dorong. Kan lagi ante na. Iya. Iku tedong. Manasu mereka, Om. Iya. Manasu. Nah, ngambi mo. Manasu palongo. Manasu palongo, tena. Oh. Oke, baik. Oh. Weh. Weh, le, le. Malongo. Ya, mensang. Kasube tedong te, guys. Kasubenya. Oh, ini kasubenya. Wah, ini kasubenya, guys. Melo mo sianya. Melo mo. Malea pi ri bukunna. Malea apa bukunna? Malea bukunna. Oh iya, tembena satu, ten kan dia buku tedong. Itu anak kande kerukku sih. Iya. Udah to morengkan di pa motor seppong lagi ane. Jadi anna Tasya aman sih ya, maaf ya, di petari. Iyo. Luna kana le. Wana dine luna kana. Alah. Tahu, pukul tahu kami rumah kana, kami rumah. Maaf ya, bosku. Barang kana kamu teman tanam, barang kami kuah. Ini, oh, dicampur le, duku tedong le. Oh, tae. Dipotoro bisa. Oh, dipiong itu duku bai le. Duku tedong mana tadi, anu? Duku tedong mana tadi tollo? Iya, itu duku bai, guys. Ini dia duku bai yang sementara dibakkai. Ini unboxing. Iya, unboxing Pak Piong. Pak Piong Toraya. Oh, na talu suke lampi le tu pinali pertama suke. Pasti mate mo to. Ata kumerekeleng kamu kila tu pinali pertama suke. Pasti mate mo. Sudah waktunya unboxing Pak Piong, guys. Ya, ini daging babi. Wih, banyak sekali kuahnya. Ada kayak butuh kuah Pak Piong. Segera merapat. Andrianus Borong, acara apa ini? Ini kegiatan melantang atau pemondokan untuk persiapan upacara Rambu Solo di Tandung Donggala, Kabupaten Toraja Utara, pemirsa. Nah. Ya, begitu. Begitu caranya. Ya. Begitu caranya ma'bakka Pak Piong, guys. Ini unboxing Pak Piong. Pak Piong duku bai. Jadi ini daging babi yang dimasak di dalam bambu, pemirsa. Bukan daging tedong. Iya, bukan daging tedong. Ini daging babi. Oke. Oke, baik. Ya, kina piro na sola pas song tino ko hindi pelelo ni. Apa ini? Ah, ya. Taruh udah jaringan kira langkah aku na. Udah jaringan na. Iyo, na bisa mikutana to, na kombo la dini dako'. Nah, ini, guys. Nikmat apa lagi yang kau dustakan kalau sudah ada Papiong begini? Oke, baik. Oke, baik. Tawa tu pakai komentar lah itu lah. Yang Islam silakan lo. Ah, jangan di, di situ bilang-bilang. Private itu, bro, tidak boleh dibilang sembarangan. Tidak boleh. Tidak boleh. Kita harus saling menghormati dan saling menghargai. Datang lagi permuatan bambu, guys. Wah. Apa i? Busuk-busuk ki dolo, mane lo do, inana keppe sukena. Harus pa dipaturu tu rate misa ba. Apa ni biasa mabakkai. Iyo. Nanggai duka le. Kamera sorot. Inanya iya enak. Yang mau merapat. Ya, silakan yang mau menikmati masakan kuliner Toraja yang disebut dengan Pa Apiong. Jadi ini daging babi dimasak di dalam bambu, guys. Ini sudah betul-betul matang. Oh. Apa? Oh. Oh, ini dia, guys. Gurih. Aldi, penuhi-penuhi ko mali tu. Penuhi ko sule. Angkai mai kete pentol lah. Rede, rede, bang, mai. Ih. Palongo, guys, weh. Ini pentollo duku terong ini, ini daging kerbau. Daging kerbau yang dimasak dandan. Aku tukang bubang. Bang, sambung. Mammi' mo te. Mammi' male. Te duku'. Pisindu noli. Oh, mammi'. Apalagi jio na baru mammi' duka. Aku ma tambah ko apa, poki ma konten-konten itu tau. Tadi ya betul ada kau anu. Dah kampung satu muka. Apa tu Facebook na singo duka tu. Ciri-ciri pipa singo. Wah, nalam kiaman tau tiap. Wah, mindu lebih-lebih. Saya plastik ini, Bang. Apa dia? Ciri-ciri kalau singo macam tau, Bang. Mentawa. Posisi betul tu dah kita raya. Iya. Itu tradisi. Iko mbe na baccio sararai majama. Iya, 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 iya. Tawana kita teman syuting te. Oke, mantap. Weh. Desa lo, deh. Miso ini anu, mana nak kono susu to. Miso ini kono susu to. Jadi bingung sih itu to. Iya, iya, iya. Dulu. Iya tu, wai barani do mi papu ni. Kila kandi. Iya tu, wai bara lau. Alias duku tedong. Oke, mantap. Kaya to di sana, Rama to lendu to. Iya, iya, iya. Weh. Tok Toraya, guys. Weh, mantap lagi ballo ini, guys. Oh, hoi. Tuak, oh, iya, mantap. Apa meriah? Coba. Boleh. Ukuran kurang suara ni nanti Tanta Reba, tapi paling ini rutuak. Iyo. Oke, baik. Oke, baik. Oke. Oke, baik. Mantap. Apa petami? Biar ke, biar ke tu. Weh, Toraya, guys. Weh, pengalaman. Iyo. Anu tu, pale tu. Terus campur. Kalau timin sembilan kali masak. Banna sang kami. Tar, kena-kena cere itu. Napa la napake tu? Maaf ya, Tante. Mulai meren suarana Tante sawang kamu niru tuak. Iyo, kan ada sudah satu. Terutama te. Matu bae. Semangat lima te. Iyo, karena sudah ballo sudah ada. Sudah ada ballo. Ballo sudah jalan ballonya. Sudah ada ballo. Jangan khawatir. Ballo berkata-kata. Nah, te kena dicas ini atau ballo itu memperlancar sesuatu. Iya. Kan te kena dicas ini atau jadi ada sudah ballo. Oke. Semangat te Indo Tondok bisa. Iya, Indo Tondok kena sosok. Iya, iya. Iya. Toraya. Tajam itu, nah, tajam. Ya, pegang ya, tajam. Kumande miki, iya, ande pelette. Mangka kumande mi mane. Setel iti le. Satu merte. Bagaimana info? Dipantau dulu. Nomor telepon ini apa tu? Toko dia mineral mah. Anna Siti tallu. Ya, tu saya melapor. Itu, karua. Karua. Siri tu dulu so. Ambai jerigen anu, MDM, jerigen kosong dia ti. Ayo duka to. Satu ratus ya, dia. Nasa, tu kelar. Bisa. Den duka jerikangku nina ada dua kan dele. Detor ka? Iyo, ada dua jerikangku. Kima pakai ki. Mama Risman na tu anu nina na pongoki. Tu melapor. Iyo. Nombo sa napa tu do berarti ri. Ya, ada surana jo. Minda na bawan. Oh, den jerikan den tu. Dari ka jerikan na Tante Reba? Ada. Ada, guys. Jerikan lobang le. Lobang, jerikan lobang, nah, jerikan lobang. Jok tan. Weh, Tante Reba terkenal. La di Syria pale. Iyo. Tana, kusanga be, sinna sedi ba. La Lucky Meno terkenal, Tante Reba, la MM Toraya terkenal, weh, di mana-mana Tante Reba terkenal. Oke, bye. Terkenal, ter, ter. Weh, nami lo makan. Boleh tidur, boleh. Silakan, le. Tallu, misa apa? Misa apa? Mangka tiru. Anda ne kita. Kita. Anuna, anu te, kopi bisa na, ne, anu. La masih bisa tu. Tallu, ini na tu. Ya, te jerikan, anu. Indo. Indo buang. Iyo. Beri naseng sanganna jona. Iya, kami coba di nina tu, mi bilang kita ko tu makan sak na ke boko alang. Ya, kabatan oleh. Ta pergi sule pede mai. Ena luka. Ta sule. Api tatiromi anu lo, tangkai lama. Tangkai bami e? Tangkai we. Langsung palongo besse. Tangkai lama, kai sare jo tu, nah, nah, nah. Dia perkalat te. Hasni Senudin. India rindunya mau makan. Segera merapat, bosku, kita makan bersama. Kita mau makan siang ini sudah. Jadi pemirsa yang mau makan, silakan merapat ke sini. Ini tidak dibayar, gratis kalau makan di sini, pemirsa. Tae', basa-basa komi, minna ko sola nasang. Mane manu to. Lembo elo. Matius Pasoya. Merapat, bosku, Matius. Kita makan siang. Susah mau merapat lagi di Malaysia. Asli. Oh, iya ke, bosku. Oke. Mantau-mantau saja kalau begitu. Telan-telan liur saja. Nanti kami yang makan, baru pemirsa yang telan. Oh ya. Iko kamu tuh silakan, Bu. Ah, ya, nah. Mantap. Oh, mati palongo, guys, sih. Palongonya anak muda. Palongonya anak muda sedang di-unbox. Weh. Manassung liu. Manassung, manassung. Malimomong. Malimomong mole. Wih. Satu, dua, tiga. Oke. Bawa cucian tangan di. Spill to pake Bayu Buma. Yang mana? Ini? Iya. Iya, YouTube kan. Ah, mana mana baru ko. Dan bikin mau apa ya? Baru ko ya. Hah? Bapakku to, Bos Andri Tikara. Oh, oke. Salama', bosku. Andis Tikara. Iya, Andis Tikara. Anaknya Reba itu. Oh. Andis Tikara. Ya, Andis Tikara sama Panen Tikara. Andis Tikara. Reba itu, Andis Tikara. Iya. Apa le pokada? Wah, inde sia tu mamamu, mangiru tuak. Mangiru tuak. Iya, to katuan dipapebale. Iya. Inde sia mamamu. Jadi saya sangat matortoro. Indo' to. Mengerti bang siamo ia to ke dipokada misa to. Iya, iya, mengerti bang siamo ia to. Mengerti bang siamo ia to. Iya. Dato da ipakuda bang Lilian. Kapai mi masiang na. Kalau bang siamo na pertama dapat. Kampai mi na langsung diring. Iya. Sebut namaku, Min. Amponya Ne' Ika bilang. Oh, amponya Ne' Ika. Iya. Amponya Ne' Ika. Oke, salama'. Iya, semoga sehat semua. Den kayak aku, kertas mama anu. Itu yang di ini. Ini Niki, nah, oh, iya, nanti. Oke. Rima Bon Jovi. Nanti kita Columbus. Bosku. Wah, ditole mo. Ada part 2. Part kedua. Anu, pa'makarenan dako' tu, Le. Yo, pa'pakadearan. Pa'pakadearan jio to gorong to tuak dako' tu, to gorong to induk. Iya. Lagi duka malongo mo to na den makaren. Andis Tikara, Fanny, Mama Reba. Na Columbuskan na dako', oke. Oke, bosku. Ini sudah sementara oto ini. Oh. Pantollo sudah sementara oto, guys. Ini apa aja? Ini apa pulang nih? Iya, diparokko dukuna, Le. Mantap. Dan apa, Musa? Sini koi. Tante Reba, kulembuskan ya dia tu Andis dako'. Oh, gampang. Iya. Nanti aku simpangkan ya. Oke, mantap. Oke, baik. Oke, baik. Oke, baik. Ba, hai. Apa ya? Mau kah? Iya, mau sesuatu kah? Mau kulembus? Nah, ini mau tuak ini na lanjerekan. Iya. Lambi'. Massambayang maki' dolo, mimani jalan nih. Massambayang maki' dolo, kerte. Tabe' lako kita sola nasang ta maripi, ta tole ma'kurre sumanga' langngan olona Puang Tumampata, ondongpi la untarima te jona lanna pamatoto'na batang kaleta. Ke maripi maki' sola nasang, dipalaku kaboro' lako Pak Pendeta, Pendeta Jemaat Tandong, tannia Pak Pendeta Bapak Sempai, Bapak Pendeta Majelis Jemaat Tandong, na passambayangki'. Ya, kupokada te maledo ko mimani mena. Na misa' ari tu mic le. Misa' ari tu mic na bo, yakin ada dua mi si misa'. Cuma sandalami. Na obat ya to. Iya. Iya le. Ya lako kita mintu' sola nasang. Dolona jomai ta tarima te kande pa'kamase, ta palaku pa'tunduan ta massambayang. Lan te sara' pengkarangan Puang tu marassan dipana'ta. Pelaingko batang kaleki sangattu tempo lompo mentui batang dikale ullende' kande sia wai tu napasadia mintu' to ma'rapu lan tenan. Kipataungan kumua kamu mato'na passakke lako kaleki, kamu potete mai laki kandena kiru'na, iamoto kitontong kurre sumanga' ijolomi. Na mendadi kamatotoran lako kaleki, kitontong pasilolongan lako mintu' to ma'rapu lan tenan. Te mai mintu' apa la nangkaran, mina magasa te mai a'gan, tapi susimoto jolomi Puang tang la pangkung penggirikan. Sangadinna tontong la mipaloka te mai pa'enan pa'tangngaran, labe te mai passakkemi. Lako lima-lima nangka kasarai lalu jomai torroan indo', jomai torroan to mangura, takami tarimai den apa na mendadi tanda kaparannuan allo iate kumua, tontong bangkan mipasundun lako kaleki te mai laki pumelona, laki pumatoto'na. Ten duka to lako mintu' to kapu'duran Puang, dipataungan kumua tontong duka mipassakke, mipassakke kasola nasang, kitontong mendadi seluruh rokko' ke disinjo kaleki kitontong sindadon rakka. Tundikan allo iate distaruna katuoangki Puang, pambananna te pengkarangan marassan kipana'ta, kipada salama' sola nasang. Lan Yesu Kristus kirampo tarima te kurre sumanga' jolo mala'bi'mi. Amin. Amin. Ya, salam aku mande dako'. Oke. Ya, kurre sumanga' lako Pak Pendeta. Kamu to bagi to nina. To mangura. Pendeta na lambi', lola, lambi', pendeta na lambi'. Kamu bagi to nina. Kalau kami taruh. Mari kita makan dulu. Iya, oke, bosku. Iya. Apa? Aldiano Kadu, arahkan kamera ke lambung besar. Oke. Ini kami bersama Opa Niki, guys, di Lumbung Besar. Kalau mau makan nanti di sini, ya. Iya, oke, Om. Dia harus di situ sama Nino, eh. Dia pada boko. Tambai patanya kita. Lima lang boko. Iya, benar. Pertama. Ini kurang satu gulanya. Satu gula kalau begini. Coba ke Lumbung Alang Besar. Yang itu sudah tadi sama Opa Niki, guys. Ini kan. Iyo, ai. Tanah lapar, kiri ke sana. Pira? Oke. Aman, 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 aman. Iyo. Weh. Kami di bagian sebelah timur ini, guys. Oh. Makan. Kuat te nangka. Oke, Om. Iya. Oh, yo mai bongkar takon ina bang tu. Woi, le. Woi, woi, aku. Eh, woi. Tentu murah. Eh, lai. Ah, dasaran rusak tu anu itu. Eh? Kamera. Apa ya? Cari, Bos. Mandi dulu kita dulu. Oke, Om. Sorry, sama tu, Leo. Iyo, ah. Masussa mo te kita sikalando lendu' iyo mi. Oke. Mantap. Mantap orang makan. Orang makan, syuting makan. Belum makan. Nanti. Mana kami dah kau? Oke, kanda. Sembarang tidak ada salah. Oh, iya, iya. Apa ini? Ada, ada, ada. Ada jalan tawai ko mi. Ada, ada tawai mi. Oh, oke. Seperti itu. Iya. Oke. Iya, iya, iya. Bilang oke, oke, Bang, boleh? Iya. Tante Reba, kau tahu? Mantap. Mabe, Tante Reba. Anna na dua ri, kamu mana kamu tu? Nampak kami. Eh? Oh, iya. Oke, baik. Sorong-sorong, Mam. Oke, nanti. Ada makan sudah. Nanti. Ada makanan. Iya. Makan juga daging babi. Ah, aman. Sekarang masa makan. Ada daging. Anu kalau duku sering deh. Ah. Udah ini ya, sedap ya. Oke. Mantap, palongo, iya, palongo. Jangan ada yang losong. Bagi rata. Oke guys, kita makan dulu. Makan-makan, kita istirahat dulu guys.